Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Телекурав 2017 ҫулччен цифра ҫине куҫмалла ҫак ӗҫ Чӑваш Енре мӗнле шайра? Кун пирки паян Раҫҫей ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Волин массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пуҫлӑхӗсемпе, ҫыхӑнупа тивӗҫтерекенсемпе калаҫрӗ. Чӑваш Енре цифра ҫине туллин куҫса кайма 40 ытла ятарлӑ ҫыхӑну передатчикне лартмалла. Вӗсене туяннӑ, хута ярас ӗҫ хӗрӳ пырать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫак тытӑмра 11 объект республикӑри хӑш-пӗр районта мультиплекс каналне курма пулать. Паллах, ҫак ӗҫе пӗр шухӑшлӑ правительствӑсӑр пурнӑҫлама май ҫук. Хумсемпе ӗҫлеме ирӗк паракан хутсене вӑхӑтра хатӗрленӗ. Ҫак проекта ялсенче пурӑнакансем те хӑйсене хуларисемпе пӗр тан туйччӑр, нумай каналпа паха йышши кӑларӑмсем курччӑр тесе пуҫарнӑ. Унта кабель тытӑмне хута яма ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпа та спутник антеннипе усӑ курсан йӳнерех пулать, терӗ Алексей Вулин. Регионсенче виҫӗ мультиплекс ӗҫлеме пуҫламалла, анчах та кӑлтӑксем те пур. Вӗсене харпӑр канал хуҫисен тӳлемелле пулать. Ҫулталӑкне 140 миллион тенкӗрен кая мар. Юлашки вӑхӑтра телеканалсем рекламӑна пула пысӑк укҫа ҫухатнине те палӑртмалла. Виҫҫӗмӗш мультиплекса 2019 ҫулта ҫеҫ пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Районсенче провайдерсем телекурав цифра ҫине куҫас ӗҫе хӑйсем ҫине илме палӑртнӑ. Ростелеком Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкарсӑр пуҫне 27 ял тӑрӑхне куҫарнӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов, Александр Петров, Республика.